Mutegeri mwendwa Baite TV, ni nturene Kiolo, ruterene rwa Thwana, wandine ya Mikinduri Tigania Central, arakwirikanite kwina muthaka umwe umbite kwithira akuirite njirene. James, undu wa Athwana, Athwana sub-location. Muntu uria nkumumenya, ndamwona tu akianga nau taunine, naronanagia muntu athomi kidogo, omba kwithirwa aba university. But arethere na kondo na mauku, na riu twamumenya physically buria, lakini tutamenyaa no akuuma ku. Alafu batwi tuigua muntu uu naakuire, irio turokere kwona muntu uu ni atia kuungwa, ibi biamuraire, tugua askari bongwa ibacererwe kumwira. Bagucererwa kumwira, irio muntu umwe irutanirie eta ripoti nara, irio beire kwia bacereri na muntu uu. Bugwikua nakuite bwijire bwona nate akarakari? Turia twatirima muntu tu amami, tutirona kethira kino aringi. Twonere tu muntu amami au, twamenya in case omba kwithira akuite wengwa. Na bwamwiciri ritwa riawe? Ritwa riawe ntiumba umumenya, but tu ndamwona physically tu. Nkamenya muntu uu ndamwona town, na itwaria noe stage, au turi antu ba pikipiki, turarangakia noe, araria ageta bura, tamuria ni atia ukwenda, akauga ageta cukuru, tukamenya muntu uu, na alafu ona kumbehave kuria ambehave, ni muntu educated. Ndine, antu athemwe. Uni mbitite kundine, ino mbikirue kwi muntu wakuirite kwa Kariti. Ndauga, indi ka twite tutitite kundine, twikulukire twone mwana uu akwirwa netite atia, na akuirite o. Yaani twikwariria twona mwana uu atina nguo na iguru, nthi ana mubuto, lakini araumite njira bamwera njira kwina rui kamwelene na nakirimukite. Akinda mantu au. Endi tworia kitha kwi ripoti iringirwa, tuikua ripoti, chifu nakuringirwa ripoti, na atirenda kwia kumenya ni atia gukari, batwi tuturire mbere antu ba ntura, na nagwitawa na atikwenda gwita atia. Lakini kethi nchobi, batwi tuti mama, bati kuo kwombe, na bati na bata, na batwi twika tukuria thina. Uni nga nkuuria atiri, batwi njukumu ikubati kuyugwa notice chief, akaripoti kwa borisi. Ende batwi tutiirire twi twete ikundine, tukiiya itwe tuikua borisi igwita atia? Ikwiya. Ikwiya mbira, nengera mbeca ita, alafu atira turangitie kwa iria yacoka ringi, ambira ndikumenya nontu ndacoka, ndaigua kwi muthaka akuirite ngaluko ya kwa Karithi. Ndamuria akari atia, na ucunuka ndeta kwona. Ngita ndethira bu ari ona muthaka ungi no akari akwija na gutwira kwi muntu akuirite kwoo. Tugita twamwona ndi ndaromea irio kaumia ira twira i muthaka wa naara andune. Aura i kiongo kiawe. Alafu ende mwekuru mwene njau atwonia ara arakililite. Ngere muntu nja aumite bamwera ora. Twona, lakini ntionere aringi, na uti mbonere akari ni kumama, akimbonera mami etwira arejire kumama, na arakiga mbere. Lakini bona i muntu uti wa, atigere. Ende amama kumama, athira bari ona bona aguthira buru. Mwanka thau ende akuyukua etaku? Akuyukua awitigwa nu. Ende aume au ni mbetera ndi kuma no, ntatiga kinya aciari bawe bagwia. Alafu ende ngwigua awita. Aciari bawe bakuma ku? Mapema. Ari. Bateire kuria nontu riria mwene, muthaka uu agwite utwira, muthaka mukuru uu aira utwira, muririe bukuripoti kwa polisi, atwira ii. Atwira bakuripoti, lakini batireja. Riu mumite kundia ndoria kethira kwi wongera yandikwa chief akwia. Alafu irio baria beyire bekwia na wingi irio betire kwa polisi. Biria biamakia, ka twikirua ki muntu akuirite na gwa Karithi. Polisi baringirwe thimu mapema. Antu bakai beta mwanka kwa polisi, bewita bamba kuuga chief ono mbere, na chief nakwoni. Antu bau, yaani tukuriara mono i polisi iita riria tubaita, batutwitika. Ana bongwa mbicha iria boona aroraite mbicha ibu i nontu kwa ana baa banini kwona ya kiimba kia muntu akuite i makosa. Polisi ikwiya, yamurita nja around thaa 5 au na baringirwe thimu kuuma 6, batikwija. Yaani mantu jaa jatumankia sana. Yaani jatumankia tuikua muthaka, ati nakuirite kiolo kwa muntu etawa Karithi. Irio twauga, atuye twite atia? Twone. Tukwija twamwona, tukoona muthaka, twona araumiririte kirimene, anga araire anwera au, na wita bungi na ukuira au. Nkiripotera Baite TV, ndi nturene ya Kiolo, Athwana, wandine Mikinduri ya Central, ara mutano umwe ukuirite mathaene ya rukiri, indi borithi ikuyukia na wikia mosari. Nkiripotera Baite TV, ndi Tigania Central, mbita Stephen Michubu, Lengo.